Kodwa udaba engizoluchaza udaba oluthinta uMamkhize, ushoni ke loyo, mase kuba uSARS, abaqoqi bentela ke lapho, mase kuzoba iRoyal AM, ifootball club ke leyo. Kahle kahle nje singasho ukuthi namhlanje kuyanyiwa. Sengenzela ke uma kuwukuthi khona umuntu obefisa ukwazi ukuthi ngabe kwenzakalani, ngoba kuyabonakala ukuthi kunesiphithiphithi esikhona. Kubonakalile futhi uSARS nethimba bevakashela lapha ya emzini kaMamkhize olapha eLalusha. Kwabonakala futhi iqembu i-football club iRoyal AM ingadlali, kumele idlale. Kwabonakala futhi izinto ezahlukahlukene. So ngila angiyicaciseke le njengoba ngizokhuluma la, angiyisoli futhi angixolisi ukuthi ngizokhuluma, futhi ayikho inyoni engangivimba. Funa kube clear lokho, kuze ngalokhu khona abantu abathi, "Awu kodwa my king, wathinta udaba olunzima kanje." Fokofo, ayikho inyoni engangivimba, ngoba ngifuna ipublic, ngifuna abantu, ngifuna icommunity ibe nesiqiniseko ukuthi kwenzakalani, ngoba lezi zinto ezibhalwayo omana la babuye bakhuluma into abahletshelwe umuntu onomona ofuna ibekwe ngendlela yakhe. Mina ngizoyibeka imeke. Ngiyacela ke nawe lapha ekhaya, uma ngabe unomuntu wakho, nithandana, nilobolene, nishadile, ngicela ningawu-involve umsindo kwi-relationship yenu, ningaku-involve ukungathembani kwi-relationship yenu. Why ngisho njalo? Ingoba ngithe mangiyidonsa le ndaba ngokamoya, ngayibona ukuthi isukaphi. Isuka kumuntu thizeni obesondelene, bethembana noMamkhize kakhulu before. Lo muntu uthe mazingafezeki inhloso ngendlela afuna ngayo, wabe seyalwa yena nedlozi lakhe. Uthe bengabelwa, wabe sekweseke sekwenzakalani, wabe sethinta abakaSARS. Funa ungizwe kahle namhlanje. Wathi njengoba nimbone ecebe kanje, kune trust eningayazi nina, ake nibheke le trust yakho ukuthi ifukameleni. Kusho umuntu thizeni oke wathembeka ngelinye ilanga, oke kwaphilwa ngelinye ilanga naye, ake nibheke le trust yakhe. Waqala ku SARS wenzani? Wathi, "Hawu, kanti khona i-trust." Wabe seyalandela. Siyahambisana? Ngithi walandela uSARS elandela le trust. Kushuthi ke manje yini? Yiqoqwana nje elakhiwe lokufukamela ingcebo kwaMamkhize, i-trust. Uma ngabe uSARS eyilandela i-trust, wathi, "Hawu, kanti le trust kunama assets amangaka ala." Wabe sethi uSARS, ake uthi ke sibheke ukuthi maphi ama assets akule trust. Wawabona ama assets akule trust, wase ethi ake si investigate ke manje ukuthi njengoba kukhona ama assets akule trust, kungabe le trust ikweleta uSARS into engakanani, ngoba njengoba emangaka ama assets, uSARS kade ethola into encane, kungenzeka ukuthi bekumele athole into enkulu. Asi investigate. Khona abantu abangalazi-ke igama loku-investigate, kusho ukuthi ake silandelele, siseshe ukuthi imalini ekumele sithi asinikwe yona ngokwama-assets konke okukule trust. Ngenkathi-ke once kwangena into ethi investigation. Into e-investigatewayo ibekwa ku-hold. Uzokhumbula nawe bengabe une-bank, bese kuba nama-transactions enzeka ku-account yakho. Mhlambe kube khona umuntu ocomplainayo ethi, "Yazi ngifaka imali la, I suspect ukuthi ngiqolekile." Ngenkathi ibhenki li-investigate, liyayibamba i-account. Ukuthi libambile akusho ukuthi imali yakho selidlile. Ukuthi libambile akusho ukuthi liqedile ngawe. Lifuna uku-investigate le transactions eyenza ucomplainant akhale kangaka ngale account, iyabanjwa. So no SARS ngokunjalo wathi, "Let us investigate this particular trust." Ngenkathi investigate yonke into, wonke ama assets akule trust kumele abe on hold. Ngingabalani lapho? Ngingabala imoto ezikule trust. Hayi ukuthi ziyadliwa. Khona abantu abazidididi emhlabeni, kodwa sobekezela ukubafundisa kancane kancane. Hayi ukuthi ziyadliwa, zibekwa on hold ukuze angazidayisi umuntu o-investigatewayo, zitholelwe indawo la zobekwa khona, including nama-account kumele abanjwe ukuze angabi khona ama-transactions azophuma engena. Kodwa ukuthi banjiwe i-account akushiwo ukuthi awunayo access emalini yakho. Kuthiwani? Kuthiwa ngoba i-under investigation, uma kukhona imali oyifunayo, cela, ngoba njengoba eku-hold, inkantolo iappointa umuntu ozowagada ama-assets ukuthi angalahlekelwa yivalue, angalimali, angadayiswa noma kanjani, kungenzeki inyakanyaka. Loyo muntu appointwayo ubizwa nge-curator, okusho ukuthi i-curator eba in charge kuma assets abanjiwe omuntu, hayi ukuthi adliwe. Ukudliwa esinye istage leso. Makuthiwa into seyidliwe, ngithi angifundise izinyoni ezingazi lutho evele zizwa amasimba nje, amaphephandaba ekhuluma urubbish, mase ivele nazo ziyokhuluma leyonto, yabona. So njengoba kwenziwa le investigations, yini investigatewayo? Ku-investigatewa ukuthi singakanani isikhathi kunama assets la uSARS ingekho into ayitholayo, bese beyacalculate ukuthi ngenzeka ukuthi sesikweleta imali engaka. I-estimation abathe mabebheka bathi kungenzeka ukuba masibona ama-assets ala, kungenzeka ukuba since yavulwa i-trust up until to date, kungenzeka ukuthi imali ila ko 44 million ekungenzeka sikweletwe yona, kodwa ayikakapheli investigation. Siyacabangela ukuthi masibuka ingaba la ko 44 million, kodwa uma ngabe seyiqediwe investigations, kuzoba ne report yokuthi ukweleta into engaka, sikhokhele into engaka esikweleta yona, bese yayikhokha, ngoba vele unayo imali enye, imali ibanjwe yibona, ikhona vele imali, sikhokhele, bese yayithatha imali yakhokha, bese berelease konke. Uma kubanjwa ke, kubanjwa ama assets akule trust. Imaphi ama assets akule trust? I-Royal AM nayo ikule trust. Okusho ukuthini? Nayo ibanjiwe, hayi ukuthi idliwe, ibanjiwe ngoba kwenziwa i-investigation. Yini enye ekule trust? Futhi imoto ezinye zikule trust, nakho kubanjiwe. Yini okunye kule trust? Ezinye zezindlu zikule trust. Yini enye kule trust? Enye yemali ebekiwe, ama-account are under the trust, kubanjiwe. Into ebanjiwe amamiliyoni, okusho ukuthi kubanjwe into yamamiliyoni, including ama-funds abanjiwe, kodwa i-estimation ithi kungenzeka ukuthi mase siqeda ukubala noku-investigate, kungenzeka ibe la ko-44 million. Right, sengiza kwi-club ke manje, i-Royal AM, ukuthi kwenzakalani ke ngayo, ngoba ngiyabona abadlali baphatheke kabi khona, nosomathuba abanama club esebeqala ukushela abadlali ngapha. Khona osomathuba izinja ezinama club abanye abesifazane esebeqala ukushela abadlali bese bethi abadlala abakhuluma izinto ezinegative, khona ipublic izolahlekelwa umqondo. Badakiwe ke khona thina manje. Khona thina manje uma sengiyikhulumile into angidlali. Wena futhi onyanyayo fokofo. Yini ke yenzakala lapho ke kwi Royal AM ke manje? I-Royal AM ikwi-PSL, okusho ukuthi i-value khonto ekuthiwa i-value, hhayi la masimba leya muntu owayekhuluma nge-value ethuka abantu besifazane nge-value. Sizokhuluma nge-value ukuthi i-value i-applya kuyini-ke manje, uyabona? I-value yelokhuzana ye-Royal AM, uma singayicabangela nje ngoku-understanda ukuthi ihleli kusiphi isicongwe, ila ko-50 million iyodwa iRoyal AM. Usuyabona ke wena muntu oyisidomu ozothi, "Hey, uma Mkhize ukweleta uSARS u44 million." Izwa ngithini? Ngithi iyodwa iRoyal AM ivalue yayo ila ko 50 million, okusho ukuthi iRoyal AM iyodwa iyayikhokha zonke lezi zinto abaqala ngazo. Mangathi uyadayiswa, iyazikhokha, kodwa ngoba it's not about ukukhokha manje, it's about i-investigations. Yini into eyenzakalayo ke manje? Nayo iRoyal AM iwenza leyo 50 million unjalo, nayo ibanjiwe ngokuthi kunemthetho phela. Iy'nkantolo zona amahlathi, uma ubamba i-asset kumele uqinisekise ukuthi i-asset oyibambe yu-50 million, noma seyiphele i-investigations, kumele iphele still sawu-50 million ivalue yayo. Khumbula-ke ukuthi ivalue yebhola kuyadlalwa, ngeke kulindwe bona isikhathi eside, ngeke kulindwe inkantolo isikhathi eside, kuyadlalwa. Njengoba kudlalwa kuzokuhamba kuhambe igcine ngampela iRoyal AM yehlelwa ivalue iloku ibanjiwe. Nayo-ke i-curator nabakaSARS bayakwazi lokho, sebethi-ke yini into esizoyenza ukuze iRoyal AM ingehlelwa yivalue while kwenziwa i-investigations. Eziyezwa lezi nyoni ezingazifokolo emhlabeni, chazela mina manje, abangibizi King Bhaka for nothing. Ukuze ihlale ivalue ye-Royal AM, noma iyaphela iligi noma iyaqala iligi, noma ukuze ingalahlekelwa ivalue, ihlale iwortha 50 million, yini into ezokwenzeka? Laqhamuka iqhinga, lathi cha, into esizoyenza, ngoba ngempela iqiniso ukuthi izolahleka ivalue yayo mayilokhu ihleli bengadlali abadlali, nabadlali bazophuma efomini, uyabo? Neclub futhi kuzoya kuye igcine yehla ivalue, njengoba u50 million ingehla igcine seyu 10 million. Ubani ozokhokha idifference? Kwase kuthiwa ke lapha, kwathiwa cha, ayidayiswe ngcono. Uyangizwa ngithini manje? Ayidayiswe kungcono, ngoba mayisidayisiwe kuzotholakala imali. Mase kubanjwa imali eworth 50 million, iclub izobe lo seyithengile eyidlalela ukuthi iyanyuka ivalue noma iyehla ivalue sekulele lona. Kodwa for ubulungiswa kuMamkhize, njengoba siyibambe yu 50 million ivalue, asidayise ukuze ingaphazamiseki ivalue yoclub, ulokumile nje u50. Yilapho ke leqhamuka khona igama lokudayisa. Uma kuqhamuka igama lokudayiswa, abantu abayi-afford le club nabayifisayo, iy'nyoni nje azi-afford le club ngoba ivalue yayo iphezulu. Ivalue ye-Royal AM, afuna ukukhohlisa, iphezulu kakhulu, abayi-afford. Then i-curator inengqinamba-ke manje ukuthi nampa abantu abayi-afford, nomuntu ekuba nethemba esimaziyo uyisigwili, kodwa akayi-afford ukuyithenga at least ngo-45 million kongenani, abayi-afford abantu. Yini engcono? Kungcono siyi-auctione, kungcono siyi-auctione, kungcono ngoba ayidayiseki, iy'nyoni azinayo imali. Uma si-auctiona kungenzeka sibe ne-advantage ngenkathi kubhidwa. Makubhidwa, omunye uzothi ngino-23 million, aqhamuka omunye athi ngino-30 million, kuqhamuka omunye athi hayi, ngino-35, qhamuka omunye athi ngino-40. Bamincile ukuthi mayi-auctionwa kungenzeka idayiswe ngemali le eyivalue yayo. I-challenge still abanayo imali. Yini eyenzakalayo? Uma i-auction, abantu emqondweni wabo banokuthi singayithola ngo-15,000. Ngeke uthole into evelishwa ku-50 million ngo-15,000, it's a loss. Uma ukuwahamba ama-auction, bazongifakazela abaziyo khona ukuthi imoto uyibona ukuthi iya-auctionwa, iyabhidelwa, i-wortha 100 and mhlambe iwenta 1.2 million, for instance. Kucaca ukuthi ngathi kubhidwa, bese abantu bephela ku-800,000, bese kuthiwani? Not sell. Shuthi ngeke izidayise ngoba akekho osondelile eduze kwayo, akekho osondelile eduze kwayo. Iyozingenele futhi auction elandelayo. Manje i-curator inaleyo ma challenge ukuthi abakwazi ukulibamba linje iqembu libe lingadlali, ngoba uma lingadlali vele lento izodla bona ekugcineni. Phela akudlalwa lapha kaMamkhize, lapha nje uyathathwa nje ubekwe mawubhayiza nje. Bayasazi isitori sabo, uyathatha nje ubeke. Manje nabayasaba ukuthi hey, ngampela so gcina sibambile, asiqede uku-investigate, because awukwazi uku-investigate over one night izinto ezokukhiphela imali ela ko 44 million ukuthi uyakweleta. Kumele baba kuyiwe book by book, slip by slip, baclose wonke ama-angle ukuze bangayitholi sebehlulwa futhi enkantolo. Into leyo eyenzakalayo, guess what? Ngendlela abantu abazidididi ngayo, abantu emqondweni wabo bazi ukuthi zithathiwe imoto zamaMkhize, zidliwe, uhluleka ukukhokhela intela. Umqondo wobudomu lobo, zinja domu lobo kukuhold. Ngiyakubongela uma ungakaze uvalelwe ibhenki ngoba kuthiwa kune-investigations eyenziwayo. Abantu abalayithile nosomabhizinisi bazongizwa sengenzela uma uxoxa ngasekhaya noma ubona lamaphepha akhuluma iy'ngisi, ubone ukuthi abantu abasuke bephusha i-agenda yokuconfuse abantu, dayisa iphepha. Kodwa iqiniso nje yileli engilishoyo ukuthi kusa under investigations. Uma Mkhize emalini zakhe unayo i-access, umehluko kumele axhumane ne-curator. Bese ngiza kule yabadlali ebekuthiwa abadlali abaholi, nakhona futhi bekuyilabantu abanamaqembu nabafazi abanamaqembu enqena ukubabiza ngamagama okwamanje, kodwa abantu ngizobanyisa ngoba bayajwayela. Benzani? Bebeshela abadlali. Ukhumbuleke njengoba ngithe yonke into ibhekelelwe i-curator, nokuhola kwabadlali kulama account anamamiliyoni kaMamkhize, i-curator eholela abadlali, akuyena uMamkhize, ngoba kwayena uholelwa i-curator kwayena. Okusho ukuthini? Uma kumele bahole abadlali, i-curator nayo iqala iqinisekise ukuthi ngampela abadlali laba ngampela basethimini, akufakwanga ama-robot, akufakiwe iy'poki, abantu ekuthiwa akukhokha imali eningi ukuze imali igcina iyehla esikhwameni. Le ngenkathi benza leyo process leyo, iyadlula i-date ye-payday kubadlali. Uma seyidlula i-payday, basuke vele bezohola, kodwa izophazamiseka i-date abahola ngayo ngoba ilokhuzana ama-asset abanjwe isidididi laphaya esingenandaba nabadlali. Uma bengaholanga, bazoblema uMamkhize, kanti uMamkhize into zakhe zikuhold. Ngilongimile njalo, wena mawuvalelwe ibhenki awubi nawo ngisho i-access khona, usuke ungakwazi ukukhipha imali yakho wena ebhenki. Imali ivaliwe, awunayo enhlobo, funa uze usubmit ama-FICA documents abawadingayo. Kodwa ngapha vice versa, ngoba hayi ukuthi isigebengu, hayi ukuthi untshontshile, hayi ukuthi akakwazi ukukhokha, kodwa bazoba unfair bebethi ukukhokha u-44 million bafike kanjani kuwona. So manje bakhanda amaqhinga wokuthi bazofika kanjani emalini abazothi akayikhokhe. Niyazwa? Kodwa uyakazi kubani mina? Yikho ngubhaka isibongo bakanzama, bathi ngihlambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathinta ubhaka udakwe yini ingqwele lebhuqabhuqa imizi abafokazana ngothole lodwa kabentshise ethuruza ngihambe nalo kulifica ensimini ixama uxakile. Kusazoshuba, kusakenzeka noma yini. Ngumafavuke njengedangabane, ngunogwaja ogwajwa ikhulule, ngumfoko amakhandakhanda, ngindlondlo enamakhanda amabili, elesithathu elenkosazana, dame elingashi ubusika nehlobo, ngqwele engaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga, mthombo ogelezayo ungabonakali ukuthi qedela wena. Ithini-ke advice kaMamkhize ke la? Ithi konokuthi nilokhu nidlala umshubhesho, nithi niyadayisa, kudayiseki, nithi niya auctioneki, ekugcineni iclub yami. Enzani kanje ukuze ingalahlekelwa yivalue iclub? Iyekeni iclub idlale, kodwa idlale under your supervision. Anginankinga, iyekeni idlale ukuze nabadlali badlale. Iyekeni idlale ngokuthi lezi understand indaba yebhola, zithi hayi, ngeke phela, siyibambile, konke sikureservile la, asidedeli lutho. Cha, yebo, nireservile, nami ngiya understand, ngiya investigate, futhi ilungelo lenu uku-investigate mangabe kuthiwe khona okwrong. But as far as I know, I've got nothing that is hidden or I've got nothing that is not compliance here. Everything that is happening in my what ngiyacomply mina as far as I know. Kodwa mangabe nenza i-investigation, nithi angicomplyanga la nala ngendlela, I don't mind to pay you. Bathi kulungile, sizofika lapho. Okwamanje ake sibambe lama assets, ake sibambe lama funds, ake sibambe le club while sa investigate, kodwa ekugcineni sizokudedela masiqeda investigation, sesikutshela ukuthi khokha malini. That is the story, that is the story. Kodwa isuka phi lento? Isuka empini yemimoya, ngoba ngumuntu wemimoya. Uyalifuna iqiniso? Konke lokho engikushoyo nisazokubona, futhi kusazonqotshwa ngezinga eliphezulu, azonqotshwa. Umehluko nje ukuthi public idayiselwa amanga, and ngisho ngathi uya kuma TV, ufica behubha amanga, bengafuni ukukhuluma iqiniso, behubha amanga. Utshelwa yimina uKing Bhaka, utshelwa yimina uKing Bhaka. I-curator i-appointwa inkantolo ukuthi ikwazi ukugada ama-assets abanjiwe during the investigation. Uzwa abantu bethi hawe, iclub idliwe ngoba uhluleka usathi. Cha, ayidliwe iclub. Umehluko, njengoba ibanjiwe nayo, kumele ingalahlekelwa ivalue. Bona bathi asidayise ukuze sibambe imali, ngoba imali izoloku ihlala ikhona. Uma Mkhize uthi ngoba kudayiseki, yekani iclub idlale. Ilapho nje, ilapho nje, ilapho nje. Mawungangizwanga namhlanje baba, koba uyilesidomu esindlebende kwaso, nalamaphepha ahlale ebhala into ey'ngekho, nalama influencers, nalama TV angazi lutho. Nanti iqiniso engimtshela lona. Ngatshelwa into abantu abafuna ukufeza inhloso zomqondo yabo. Nale kutshela lona, nanti. Awu King Bhaka, indaba engakuzathapi wena? Ngiyinkosi emhlabeni, ngiyindodana kaNkuluNkulu emazulwini. Ugobela wami uNkulunkulu, ugobela wami akuwona umuntu, ngoba ngelinye ilanga izofa lento, izofa lento yila. Sija nginicacisele bafethu la nikhona, futhi lento engiyishoyo angijiki, futhi ngeke ngize ngijike, ngimile. Iqiniso enyolibona na before yake yenzeka into efana nale ngomunye unyaka, kuyiyona futhi impi kaSARS la, futhi curator yabamba ama-asset, kwagqama iy'moto, ama-Lamborghini. Ngaleso sikhathi babenza i-investigations, yathi mayiphela i-investigations, yakhokhwa leyo mali ekuthiwa iyakweleta. Babona seyibuya abantu iy'moto, bayibuza zibuye kanjani? Ingoba bezingadliwe, bezibekiwe ukuze zingadayiswa during the investigations, because sezilento seziyingxenye eyokuthi zifola under the trust ekuthiwa ibanga naliqiniso. Ile umbrella ye trust, yonke into ela kwi trust iyo lebanjiwe. Ngithi anginixoxeleke, uzwa kunjani wena obunga understand? Usu understand manje? Ngeke ngilo ngigeqa amagula. 3 May, zonke indlela ziye eMakhanda Khanda Dam, kobe kwenziwa insebenzo yezinga eliphezulu lapho ke, hlangene nabantu bawo umhlaba wonke, kuza ngisho abaphesheya kolwandle baze King Bar la, obona khotha ngiyonto okudlala, yonto okudlala. Number yami 0798130260. Sho ayona ke into engashiwo obhatomu le ngiqhamuke nawo manje baba, nangendlela engiyinarrate ngayo, ngeke inarrate obhatomu la, kudayiswa sigubhu la.